Zo, ah, lekker wegske vrie. Heerlijk, hè? Lekker nao de camping. Fijn mit ein gerösje, had alles achtergelaote. Heerlijk. Kiek ins, dao steit 'r al. Lekker de caravan. Ah. Zo, 't is toch ein bietje tied veur de zon. Kóm ich ins effe lekker ins effe de zonnebril opzitte. Want ich kin nog waal gebroeke ein bietje zon. Op vakantie. Zo. Zo, lekker camping Picobello. Ah, ge huurt 't gewoon al, hè. Lekker rustig. Hè? Bie miene twieling, de veugelkes fluite. Wat wil ich nog mier? Oh, bie miene twielingbroor, de directeur van camping Picobello. Ah, kiek, dit is toch ein ideaal plekske, of neet? Fijne caravan. Lekker tot rös kómme en effe neet det gejengel en meziek van 't pretpark. En det deit fijn Lei en Sjaak. Die doon d'r fijn oplette. En Lotje. Mer Ollebolle Thei zit zich ins effe mit zien buukske in de stool. Lekker. Ah, lekker geniete ze toch, hè. Boah. Heerlijk. Oeh. En ein fijn welkomsdrankje veur mich klaorgezat. Nou, heerlijk zeg. En ein lekkere ranja cocktail, geluif ich. Dao haoj ich van. Lekker. En ich zeen al mien allerliefste hobby op vakantie naoviere. En lekker visse dalik. Det dink ich det ich dalik ouch mer direk gaon doon. Nou zeg, det is toch waal lekker. Proost. Nae, Lei, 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 laot mich de pretpark neet. Kiek, kiek, mit Lotje. Sjaak höbbe ze allemaol gerepareerd. Sjaak repareert. Sjaakie, Sjaak. Oh, nae, 't is spoke. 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 Oh, spoke, oh, effe stil gaon. Oh, wat ein enge druim. Oh, det waas effe sjrikke, zeg. Spoke. Toch neet op vakantie. Zo, lekker. Ins effe kieke wie die attracties van camping Picobello zeen. Want bie ós in pretpark natuurlik, jao, dao bön ich gewoon van euvertuug. Sjaak haet alles in orde, alles klop. Mer of det de directeur Van der Valk 't hie ouch allemaol in orde haet, det is natuurlik nog mer ins de groeate vraog. Ich dink det ich ins dees glijbaan gaon probere. Ins kieke wie hel det die geit. Nou, 't zuut d'r toch allemaol deftig oet hie. Hartstikke sjiek, zeg. Nou, dan gaon v'r ins probere die glijbaan. Ins kieke of 't veilig is. Joehoe. Zo. Jónges, neet mit de bal, hè. Neet mit de bal bie de attracties. Dan gaon v'r deze ouch nog dan toch nog mer ins effe probere. Hie bie Picobello, camping Picobello, mer die Italiane die zeen waal toch verrekte smel. Oh, ins kieke of det ich hie door pas. Ho. Ho. Oh, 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 det zit ein bietje vas. Oh. Ollebolle Thei. Oh. Jao. Oh. Nae, dit is toch neet ech. Mer good, ich dink det v'r toch mer gaon visse en bie 't visse gaon haoje. Lekker. Efkes opruime en dan gaon v'r effe ein mooi visstekkie opzeuke. Zo. Deurtje dich. En dan gaon v'r ins effe ein lekker ontspanne middagje visse. Zo. Heerlijk. Gein gezanik van Sjaakie aan de kop. Gein gerope van Lei det d'r weer get aan de hand is. Wat weer in orde gemaak mót waere. En alle attracties doon is. Maondig weer aope. Weer ein nuuj jaor pretpark. Mer iers ein lekker waekske rös.